manalangin po tayo. Dakilang Panginoon Diyos, may-ari ng sanlibutan. Pinupuri namin ang iyong pangalan. Kami nagpapasalamat sa panalangin at gabay na ibigay mo sa amin. Salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat din sa pagkakataon na ibigay mo upang kami ay muling magtipon para sa panibagong kaalaman. Kami po ay humihili na nawa po ay gabayan mo po kami sa aming pag-aaral at bigyan mo po kami ng makalangit na kaalaman at lakas upang kami ay matuto. At nawa po ang lahat ng aming matutunan ay magamit namin sa pagtulong sa aming kapwa. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. At nawa po ang lahat ng aming gagawin ay maging alinsunod sa iyong kautosan. Ang lahat ng ito ay aming sinasamo sa ngalan ng aming Panginoong Isos. Amen. Good morning po sa lahat ng mga kadete from Luzon, Visayas, and Mindanao, sa lahat po ng mga professor sa criminology, yung mga estudyante po natin, mga takers para po sa incoming Criminologist Licensure Examination. Kumusta na po ang preparation po natin? I hope uh, everybody po is uh, well prepared na para sa board examination. Medyo madugo po yung board exam natin, pero pagwasto po yung preparation natin, may tiwala tayo sa sarili plus tiwala natin sa Diyos. I, I think we can we can hurdle the board examination. So importante ha sa mga magte-take ng board examination, dasal lang po lagi and then uh, uh, make sure na yung prayer natin is entwined with our effort uh, sa pag-prepare po sa pag uh, pagpasan ng board examination because uh, faith without work is dead. So importante may faith tayo, kailanganin po magtrabaho po tayo. Faith alone cannot save us. Importante yung effort po natin sa board examination. Now um as promised po mga kadete, as promised, uh, I discuss po na we will dwell on therapeutic community modality. This is one of the subjects under the correction major area, okay? Remember, tatlo lang po ang subjects sa correction. In the past in the old curriculum, kung meron pa po uh, mga takers right now who are listening na under pa sa old curriculum, sa curriculum nyo po, dalawa lang po yung subject sa correction. O na yung institutional, pangalawa yung non-institutional. Pero, again, we do not follow the old curriculum anymore. We follow the new, the new one. So sa bagong curriculum, tatlo po ha. Sa mga takers right now na nasa old curriculum pa lang, tatlo po. Yung pangatlo po is yung therapeutic community modality. Okay, yan po ang pangatlo. So, pag if in case, kailangan ninyo ng copy, PDF copy or PowerPoint presentation of uh, this discussion, sa description po mga kadete, kindly follow instruction po tayo ha. Follow po sa instruction. Andyan po yung pangalan ko po sa description ng video. Ha? Below the below this video, may description po na nakalagay. Andyan po yung pangalan ko, Facebook po, sa Facebook. Kindly chat me personally kung uh, if you want to grab a copy, kung PowerPoint presentation and PDF file. You can you just have to pay a very minimal price in exchange of in exchange of the PowerPoint or the PDF file. This is also true sa mga instructors or professors handling this subject. If in case you wanted to grab a copy sa presentation po natin, Um, please uh, do message me po sa Facebook. All right, before anything else, I'd like to bring to you again the distribution of questions in as far as correction area. In as far as correction area is concerned, ito po ang distribution of questions sa correction area. Again, tatlo po ang subjects institutional correction may 40 questions na lalabas non-institutional corrections may another 40 questions therapeutic modalities may 20 questions yan po ang distribution so again 20 po ang lalabas sa subject na ito so again importante that you can uh, in comparison to other major areas di ba mga kadete ang correction is the only area that consists the least number of subjects. So, basically, if you review the three, um, there's no doubt, ma-perfect nyo ang, uh, ang ang score nyo sa board examination under the correction area. So, yan po ang uh, distribution of questions po natin. Secondly, I'd like to bring again, I'd like to present to you, promote to each and everyone who are listening right now, I'd like to promote again yung BQE review materials po natin e book which is a compilation o nan volume 1 po sa libro po na ito volume 1 andiyan po nakalagay yung synthesize naka synthesize na po yan ha summarize review material sa lahat po ng subjects naka-arrange na po yan naka-arrange na po starting from criminology up to criminal law and jurisprudence up to correction lahat po naka-arrange na po into major area mas harmonize po ang pagka-compile po natin. At the last part will be volume 2. Andiyan po yung questions. Q&A po yan. These questions, most of it, were taken from the previous CLE. Magagamit nyo po yan. Pag mag-practice po kayo, to hone your analytical skills, especially yung mga estudyante pa lang ha. Yung estudyante pa lang, kung gusto nyo makapag-practice, importante po, again, As early as first year or second year, importante na we are honing our analytical skills. Kaya, believe ako sa Tagalog zone and some portion of uh, uh, in Mindanao particularly, mga second year pa lang nag-order na ng libro, nag-purchase na for the purpose of preparing themselves for the board exam. And I think this can also be used in uh, classroom instruction. So, yung hindi pa po nakapag-avail avail po kayo just a minimal price you can uh, once you avail po nakatulong din po or makatulong din po kayo sa mga dialysis patients that we are supporting here in Negros Oriental so again you can grab a copy pag pdf po uh, it's very it's very cheap pag hardbound po which i uh, strongly recommend yung hardbound mas okay din po So free shipping na po 'yan. So I hope you will grab a copy ha, mga kadete. And again, lastly I'd like to remind everyone, lahat po ng mga videos natin sa channel natin are all free. Lahat po. So stop asking questions, mga kadets. ah May mga tanong kasi a lot of students are asking, sir. How much po yung uh, po yung uh, babayaran namin para makagain ng uh, free uh, access? sa lahat ng videos. Nako, lahat po ng videos na ginagawa natin are actually um, uploaded po sa channel po natin, sa platform. You can access it for free. Ha? For free po, wala pong bayad yan. Ha? So, wala pong bayad. Alright? Now, without further ado, let us go to the definition of therapeutic, therapeutic community modality. Okay? Para mas maintindihan natin mga kadete, let us take a look on the definition per word. Ano ba ang ibig sabihin ng word na therapeutic? Okay? Ano bang ibig sabihin ng therapeutic? Pag therapeutic, 'di ba? We can easily think that it is related to healing or treatment. Pag therapeutic 'yan, something that will heal. Something that will treat person. So basically a person suffering from probably a disorder or a mental illness, pag therapeutic, isa lang ibig sabihin dyan to heal or to treat the mental illness or a physical illness. Now, pangalawang word, modality. Ano ba ibig sabihin ng modality from the root word mode? O pag modality ibig sabihin procedure or mode of procedures. Okay, mode of procedures. Now, question. Bakit may nakalagay na community jan? Ah, bakit may nakalagay na community? May nakalagay na community sa gitna simply because ang therapeutic modality is a group-based approach. Ano bang ibig sabihin ng group-based approach? Pag-group, grupo po. So ibig sabihin, when you undergo healing, When you undergo treatment or procedures in uh, procedures that is related to treatment and healing Ginagawa po 'yan within the group. Okay? Within the group. So basically, may iba pong tao that are included in the treatment process. Kaya community ang nakalagay. So therapeutic community modality ito. Tingnan po natin yung definition sa slide ah. So, pag pinagtumpi-tumpi po natin yung tatlong words, ito po ang definition. Self-help social learning treatment model. Sir, question. Bakit nakalagay self-help? Bakit self-help? Because, ang treatment po will depend on the individual participation or individual voluntariness or individual interest of a person. Kahit group-based approach yan, pag ang isang inmate or prisoner will join the group pero wala siyang interest to be treated or to be or to be healed or to be uh, to be diverted from a law violator into law, into a law abiding citizen of the community nothing will happen it will become ineffective kaya nakalagay self help Kasi nakadepende po ang treatment, nakadepende po sa'yo. You participate in a group-based approach, pero if your interest is not within the healing process, nako, it's very ineffective. Okay? Self-help social learning treatment model used for clients with problems of drug abuse and other behavioral problems such as alcoholism, stealing, and other antisocial tendencies. So, yan po ang target dyan. Remember, sa sa jail po ha sa jail may tinatawag po tayong inmate welfare and development program or IWDP Ang IWDP consists of a lot of services okay or activities we will discuss it later on Pero andyan po yung religious activities and then uh, andoon din po yung uh, tinatawag nating uh, recreational activities may counseling may education lahat-lahat po anjan po nakalagay An environment that helps people get help while helping others. It is a treatment environment. The interaction of its members are designed to be therapeutic within the context of the norms that require for each to play the dual role of client therapist. So basically, again, although self-help po ang uh, ang uh, therapeutic community modality but it requires a person to mingle, to interact with with a group or with another person inside the group. Ang therapeutic community modality is one of the activities under the Inmate's Welfare and Development Program. Now, ang therapeutic community modality tinatawag din po siyang TC. Okay? TC, pagpupunta po kayo ng uh, a lot of jail institutions, usually, ang uh, ang label po nila nito ay uh, TC. Mas madali po kasi TC. So basically ito sa uh, para mas maintindihan before we move forward. Ang therapeutic community modality o na treatment po 'yan. Pangalawa, uh, group based po 'yan. Pangatlo, ang purpose ng treatment is for behavioral and psychological intervention for the purpose of sino ba ang uh, target nito? ang inmates for the purpose of helping the inmates change their attitude from a law violator into a law abiding citizen of the community. Pag addict po ang tao from being a substance user to someone who is a productive citizen of the community. If a person is not uh, is not responsible, is if a person is irresponsible, so basically from being irresponsible into a responsible person in the community. So yan po ang purpose ng therapeutic community modality. I hope naintindihan po mga kadete. Sunod po, punishment. Now, again, I was able to discuss this in institutional correction. I just like to, I just want to dwell again. I just want to delve again on the discussion of punishment. Punishment is the redress that the state takes against an offending member of society that usually involves pain and suffering. Ano pong sabi dito? Ito po ang instrumento na ginagamit ng Estado against a person who, who, who violated the law. A person who is an offending member of the society. And usually, ang punishment po involves pain and suffering. My justifications po tayo of punishment again, review lang po ha mga kadete. Review lang po ito because this was already discussed under institutional correction subject. O na po, yung tinatawag nating retribution. Bakit retribution? Kasi po vengeance ang word po na dapat nating tandaan, dyan is vengeance. Ano ba yung vengeance? Revenge. Bakit po kailangang i-punish yung tao? Tao. Kailangan siyang i-punish simply because he deserves it. He deserves it. It's a form of revenge against a person who violated the, the law. Pangalawa, expiation or atonement. When we say expiation or atonement, group vengeance where purpose is to appease the offended public or group. Remember, sa Pilipinas po, We treat crime as something that only as something that does not only offend the personal victim or the specific but victim, but rather it also offends the community in general. So to appease, okay, to appease the community, uh, the community. There has to be expiation or atonement. The person has to be punished in order to appease the community. So, expiation or atonement is also known as group vengeance. Yung retribution is specifically, again, yung individual vengeance or individuala uh, revenge against a person who committed the crime. He has to be punished because he deserves it. That's retribution. Pero sa expiation or atonement, group vengeance, ah. Uh, Uh, ang purpose po nito is to appease. To appease po yung offended public or group. Deterrence. Ano ba yung deterrence? Dalawa po ang klaseng deterrence natin, hindi po ba specific at saka yung da pangalawa is general deterrence. Pag specific deterrence, that means pag ikaw yung criminal, you have been punished, the next time around, you will be uh, you will be deterred. Right? Ano ba ibig sabihin ng deterred? Ah, uh, you you will you prevent yourself from committing another crime simply because you experienced being punished. Specific deterrence po ang tawag diyan. On the other hand, yung public upon seeing you committing a crime and being punished after the commission thereof, yung general public will have a psychological Uh, psychological pandering within themselves that they will not commit the same simply because they will think that this is something that will happen to me if I will commit the same crime so pag nakita nila si Juan de la Cruz na ilagay sa si presuhan after committing a crime yung public yung public or yung community will say i will not commit the same crime because if i will commit the same crime i will end like Juan de la Cruz so general deterrence po ang tawag okay Number four, incapacitation and protection. Ang sabi po dito, the public will be protected if the offender is being held in conditions where he cannot harm others, especially the public. So, incapacitation, ibig sabi, to incapacitate, to paralyze the person. If the offender will mingle in the city or will, uh, will just be considered as a free person's. person in the community community time may come that he will commit another crime and possibly in the second time around he will victimize another person so as much as possible he incapacitates siya yeah, so that he can no longer victimize another individual he has to be put inside bars okay incapacitation and protection bakit po incapacitate kasi pag nasa loob ka na you cannot victimize other persons in the community kasi po you have been uh put inside the bar. Panglima ito po yung latest reformation or rehabilitation. It is the establishment of the usefulness and responsibility of the offender. Society's interest can be better served by helping the prisoner to become law-abiding citizen and being productive. Ito po ang pinaka-latest po natin ha na justification. Bakit po justified ang pag-punish ng isang criminal kasi po may tinatawag tang reformation. Ang reformation or rehabilitation basically is changing the person from a bad guy into a good one. From being irresponsible into being a responsible person. From being unproductive into a productive individual. Yan po reformation and or rehabilitation po yan. So basically ang purpose po ng therapeutic community ah uh, modality is on rehabilitation. Kuha niyo po, ang purpose po ng TC is for rehabilitation. Ma-rehabilitate yung, ma yung tao. Okay? O ito po, treatment of offenders in the Philippines. Pabalik-balik na lang po. Ha? Balik-balik na lang po. This is basically under institutional correction subject. Perhaps you will ask, Sir, why do you have to repeat the topic Kailanganin pong i-repeat natin because this is part of the table of specification. So, pag na na-discuss na po sa lay, sa, sa, ibang subject, considering na same topic po ang nilagay sa TOS in this subject, we do not have a choice but to re-discuss it, okay? O ito, ang sabi ko po, fragmented, di ba? In institutional correction subject, I was I was very blatant about the disunification of the uh, of the correction pillar of the agencies under the correction pillar. Ito ha, balikan po natin ng kote. O ganito ka fragmented tayo. Ha? Ang BGMP is under sa Department of the Interior and Local Government. Okay? The ILG, Department of the Interior and Local Government. Ang BGMP under niya po Ona District Jail, pangalawa city jail pangatlo municipal jail district jail city jail municipal jail ang provincial jails hindi po yan under sa BJMP under po yan sa provincial government sino po ang may hawak sa provincial government yung governor provincial governor. Kaya ang mag-appoint ng warden dyan is yung governor. If you are close to the governor, pag magaling ka sa politics, 'di ba? Welcome to the Philippines. Pag magaling po sa politics, tapos you are very close to somebody up there, you can become a warden. Ha? Provincial jail because who will appoint it? It's basically the government under under nga siya sa provincial government. So, ang sa kanya po is detainees and prisoners whose prison terms range from 6 months and 1 day to 3 years. Ang tawag po nito, di ba, provincial prisoner. Ha, ah, provincial prisoner. Ang sa Bureau of Jail Management and Penology, a penology rather, detainees awaiting ju uh, judicial disposition of their case and offenders whose sentence range from 1 day to 3 years. Or yung city prisoner, yung municipal prisoner, under po sa BJMP yan. Next, may Bureau of Corrections din po tayo or Bucor. Ano po ba ang under ng Bucor? Uh, ano po ba ang uh, umbrella agency ng Bucor? Ang umbrella agency niya po is Department of Justice. Bucor is under the DOJ. Yung BJP under the DILJ. Pero ito, under sa DOJ. Ano ang hawak ng uh, Bucor? Hawak niya po yung mga national penitentiaries. So, lahat po ng convicted individual lahat as in lahat Pag ang punishment po Is 3 years and 1 day Or above And above Automatic ilagay po yan sa biyokor Basta 3 years and 1 day ha O oh, mga kadete makinig po kayo 3 years and 1 day ang nakalagay Dyan, Pag 3 years lang BGMP ka lang Pag 3 years lang yung punishment Saan ilagay? Jails lang Pero pag 3 years and 1 day saan ilagay? O di doon na sa prisuhan Doon na sa biyokor O sa biyokor andyan yung Montenlopa, ayan, dyan yung Iwahig Penal Colony, andyan yung uh, Leyte, andyan yung Sablayan. You can, you can take a look at it, nasa Institutional Correction. Okay, to save time, punta na lang kayo ha, sa Institutional Correction later. Pangapat, Department of Social Welfare and Development, DSWD, di ba? Andyan yung Youth Rehabilitation Center, andyan yung Drug Rehabilitation Center, under po dyan, bahay pag-asa, specifically under the DSWD, okay? Anjan pa din po yung PPA under the Department of Justice. Same with the BPP, Board of Pardon and Parole under po yan sa Department of Justice or DOJ. Yan po ang fragmentation, wakat out uh, in, uh, in in uh, in other terms ang uh, agencies po sa correction pillar are not system I I'm not saying it's not unified I would say it's not unified kasi po iba-iba po yung supervisory agency pero ang trabaho similar lang po di pa ba prison di ba ang, ang, ang uh, trabaho ng prison is basically on rehabilitation also BJMP same provincial jail same pero tingnan nyo iba-iba po yung supervisory agency pag iba-iba po ang supervisory agency, ang effect po dyan is basically competition. Pag manjan po yung competition, there is a limited collaboration between these agencies. Mangyari po, limited collaboration. Iba-iba po yung programa, hindi po unified. So, mas okay po sana pag iisa po yung supervisory agency sa lahat po ng ahinsya ng Correction. Pero again, we do not have the law about it. I hope the Senate or the Congress could draft a law unifying all the agencies into one uh, supervisory agency. So yan po, ha? Sige. Rehabilitation and reformation programs. Unahin po natin ang BJMP. Okay? Rehabilitation and reformation programs under the BJMP. Una itong tinatawag nating core programs. Sa core programs, ang pinakauna dyan. When you say core, yung pinaka, pinaka na programa ng BGMP. Again, ang BGMP is under the Department of the Interior and Local Government. Ano po ang hawak ng BGMP? City Jail, Municipal Jail, District Jail. Una, Provisions of Basic Needs. All PDL. Ano ba yung PDL? Persons deprived of liberty. Persons deprived of liberty under custody are provided with three meals. O na breakfast, lunch and supper. Adequate supply of potable water, uniform, blah blah blah. So basically, pag basic needs, yun po yung clothing, yun po yung pagkain yun po yung terahan ng mga PDL, yung mga inmates. Sumidibigyan midibigyan yan, three times a day, libre po. Ha? Libre, mga kadete, libre lahat, with security guard pa. Pangalawa, health services. Pero siguro kung kumustahin natin, no? ano sigurong kinakain? Ano sigurong ulam doon sa... sa BJMP. I was able to visit a district jail once. I was there for one week. Visit, ha? To conduct a research but uh, I was I was very happy to see na yung kinakain ng mga pidil po hot dog uh, minsan na uh, egg minsan na uh, munggo or minsan na uh, di, di, di di it's not it's a good good variant po uh, it's a nutritious variant po and I, I was very glad with it but kumusta siguro ang uh, Uh, other institutions, jail institutions, kumusta yan siguro natin kung ano pong nangyayari doon. Especially in Luzon. Ha? I hope uh, yung mga PDL natin are treated in a, in a humane manner. Okay, basic needs ha. Ano yung basic needs? Pagkain, clothing, so on and so forth. Health services. Pag health services po, ibig sabihin, ito po yung physical illness or mental illness ng mga PDL. So, during confinement, they are provided with Una, yung health education. Ha? Tamang pamamaraan uh, in order to maintain na uh, good health. Counseling. Libre din po ang medical consultation, especially those persons who are suffering from diabetic or those persons suffering from hypertension. Regular health monitoring and provided medicine subject to availability. Ang problema kasi dito, medicine subject to availability minsan po hindi available po yung gamot sa sa jail. Pero again ha, maganda po ang theory natin, yung principle po ng health services. So, kuminsan po wala pong medicine. Another is yung tinatawag nating educational program. Oh. Ang leading institution po na partner ng BGMP in terms of the educational program is itong Department of Education through Alternative learning system Or yung ALS So yung mga teacher ng ALS Pupunta doon sa jail institution Tapos If you are not a graduate of elementary Then after You got out from prison Or from jail Graduate ka na May diploma ka na Pag hindi ka graduate ng high school paglabas mo Graduate ka na Ng high school So yan po It's a good uh, So basically it's transforming a person ano, A holistic approach Uh, a holistic approach in transforming our person. Ito part po ito na lahat ng Inmates Welfare and Development Program. Now, number four, itong skills training and enhancement program. Ang partner po dito, wag tanda sa board examination, baka lalabas to. Ang partner po ng skills training, walang iba kundi po ang TESDA, yung Technical Education and Skills Development Authority. So, andyan po yung nc 1, National Certificate 2, yung mga national certificate is basically a document that will certify that you are a skilled person in a specific area. For example, welding or probably um, uh, food and beverage or maybe on agriculture, something like that. So pag may in-situ ka, pag nabas mo from a jail institution and you present it to the employer, After examining such document, the employer might be convinced that you have this skill, and you might get hired. So basically, the purpose of the skills training is to increase employability of the PDL upon release. So now, aside from the technical skills, andyan din po yung livelihood program, okay? So ang livelihood program income generating activities po yan ng PDL. Ang skills enhancement is basically on enhancing your skills or developing your skill. Pero ang livelihood program, it is developing a skill. At the same time, that skill is related to income generating. So, pag income generating, for example, gagawa ka ng uh, handicrafts, gagawa ka ng lanterns, or gagawa ka ng rugs, tapos ibibinta mo pag uh, may mga pag may mga buyer na pupunta sa jail, basically it's an income generating activities. So, the capital for the livelihood project are either from the BJMP or BJMP funded projects or from the common fund of a group of PDL. Unit Welfare and Development Officer facilitates the sale of the products. Tanong, sino po ba ang nag-facilitate para maibinta yung mga produkto ng mga PNP ang Unit Welfare and Development Officer or or UWDO. Yan po ha. Siya po ang mag-market. Kasi pag gumagawa ka ng rugs dyan, tunito niladang rugs pero walang market, it's ineffective, it's useless. So dapat, there has to be a market. Okay, sino ba ang in-charge? O yung Unit Welfare and Development Officer. Pag ang UWDO is a good person an industrious individual a good worker nako maibinta po yung mga mga produkto ng mga PDL next behavioral management or modification program so ito dito po napaloob ang tinatawag nating therapeutic community modality program tinatawag po nila itong TC ang purpose po again ng TC is to manage and modify behaviors of PDL with the goal of positively changing their thinking and behavior through structured group process. So, to find out about this, I went to a jail and uh, asked the asked the inmates, asked the PDL how this kind of TC activity is being conducted. So, ang sabi po nila, early in the morning on a specific day. They will group themselves into five or ten, because the area is very small. And then uh, they'll be talking about uh, about themselves they will be sharing their past experiences and a uh, part of it also is would be sharing their uh, sharing their frustrations in life sharing their sadness and a uh, part also of the TC is to cite yung mga violations ng inmates violations ng mga PDL while they are inside the prison and they will be counseling each other okay they will be counseling each other they will be giving advice with each other on what what should be done with regards to the specific issue it's basically a group kind of activity where everyone is allowed to speak and everyone is open-minded about the about the issue of another person it's being open-minded and to accept the weaknesses of every single individual inside the group Yan po ang beauty ng TC. So if you are open to everybody, remember, 'di ba, inside the jail, you will be you will be bored basically. And if you do not talk to somebody, if you do not talk, if you do not open up your problem with somebody, there might be a possibility that you will commit suicide. So ang TC is actually something that could help. Pag ang tao po is struggling in terms of in terms of attitude like quick to anger. In open po yan sa TC, And people will be giving advices, says Jesus, in order to modify such kind of behavior. Usually anjan po yung uh, uh, officer of the day who will be who will be supervising or facilitating the activity. It's actually a good practice. Then ang pinakamaganda dito is yung religious activity or itong tinatawag na interfaith program, okay? Interfaith program BDL are provided with the opportunity to practice their faith while under custody without discrimination, subject only to usual safety and security measures. Wala pong discrimination yan. Adventist ka ba? Or Catholic ka man? Or, or, or born again? Or Iglesia ni Cristo? Muslim? Or whatever? Religious sect, there is no discrimination. And remember, based on Based on my research, ang religious program po sa lahat po ng programa ng Image Welfare Development Program. Anjan yung education, andyan yung basic needs, andyan yung TESDA, lahat-lahat andyan, hindi po ba? According to according to the testimonies, the confessions of the PDL, ang interfaith program is considered as the most effective in changing the behavior of a person from a law violator into a law-abiding citizen of the community. Where in fact, ito ha, mga kaniti, let me share my experience for a little while. Ang sabi po ng isang inmate, isang PDL na na-interview ko, he was saying that he was very happy. And I could see the seriousness sa kanya, sa, sa mukha po ng isang inmate. He was very happy that he was incarcerated because it was the place that he met God. So, ang ganda po ng message. Di po ba? He was very happy that he was been incarcerated. He was put into prison. So, basically, pag titingnan po natin, let us analyze it. Pag andyan po yung faith, pag andyan po yung Panginoon, ah pag andyan po yung Panginoon sa heart ng isang person, sa puso ng isang tao, I tell you, Even the person is a bad guy. Even the person is an evil individual. Pagandyan po yung Panginoon. Eh? God can actually change from no matter how ugly your character is, He will change it into a most graceful, beautiful, ideal personality. So, yun po. So, sabi po sa kanila, interfaith, religious activity is considered as the most effective one. Cultural and sports activity, libre po ito. Chess, basketball. You can have cultural talents. You can have singing, theater, drama, art workshop. Oh, ang ganda po, 'di ba? Pero this will be subject to rules and regulations within the within the jails. Ang ganda po ng mga principle. Pero again, some of the jails or probably majority maybe are not following this kind of principle kasi there are so many PDLs inside their institutions and the spaces are very small. Okay? So wala na pong area for the cultural and sports program. So ang purpose po ng cultural and sports program is to is to reduce boredom from jail. Oh, boredom. So para hindi po ma-bored yung mga PDL they can engage to this kind of activity. Another is itong paralegal program. Ang purpose po pa-paralegal ibig sabihin ng paralegal it includes yung mga kaso. Yung kaso na uh, that is that are yung kaso that is faced by the inmate. So, ang paralegal officer ng isang jail institution will help or will assist the inmates para speedy po yung investigation, speedy from po yung trial. The purpose thereof is to reduce overcrowding. Kasi pag, uh, pag mabilis po yung pag-usad uh, pag ng kaso, there might be a possibility na yung PDL will be acquitted or will be dismissed from the accusation. So again, yung jail overcrowding could somehow be reduced. Next, idalaw. Okay, ang idalaw is an alternative to the traditional face-to-face -face visitation between the PDL. Bakit po nakalagay i? E? E po kasi electronic yan. The service enables the PDL to connect with his or family through supervised video call and chat. Probably it could be it could be through messenger or it could be Zoom I-dalaw. So it's not about face-to-face, -face but rather you'll be given the time to face the camera a device and then uh, you talk to your fam family online yan po ibig sabihin ng idalaw so yun po ang mga core services sa ah. ang mga co these core services are basically the services under the Inmate welfare and development program and the therapeutic community modality is just one of the many core programs of the of the BJMP okay i hope naintindihan mga kadete sunod ito, support services ng BJMP. Ano ba yung support services? Una, human rights desk. Kung human rights desk, the main function is basically i-receive yung lahat ng mga complaints relative to human rights violations from PDL and visitors. And the purpose of receiving these the, this, this complaints is to report later the complaints through the appropriate reporting system to the concerned BJMP offices and probably and uh, to the commission on human rights for investigation. So pag may mga human rights violation po na nangyayari, for example, PDL have been subjected to inhumane punishment. Inhumane punishment, pwede po human rights commission on human rights could come in. Could come in. Pero ang complaint po will be first received by the Human Rights Desk. Ang Human Rights Desk will be the one to turn over the report. It's either to the Commission on Human Rights or to the to the concerned BJMP offices. Okay. Pangalawa, help desk. Ang help desk naman is a referral unit. Ang purpose ng referral unit ng help desk is dito po ang PDL and Tsaka yung visitors dyan po may lagay yung mga request nila for assistance concerning personal or family needs okay so yun po ha ang uh, ang purpose po dyan is uh, basically to uh, to make it as a referral unit para yung mga PDL can actually ask for assistance concerning their personal or family needs for example pag uh, yung family natin isa uh, uh lack sa financial support or probably yung uh, PDL needs um immediate medication or an immediate fund to cure his disease so pwede po help desk okay next referrals for aftercare ito po ang pang last ng support services ang referral po for aftercare, these are addressed to the local government units or LGU. Aftercare, ibig sabihin, na-release na po yung na-release na po yung PDL. Ha? Kaya aftercare po ang nakalagay. Aside from the local government units, pwede din po the referrals for aftercare is also addressed, can be addressed to other organizations and other business sector. The purpose thereof is to enhance or to render assistance on financial aspect for PDL's repatriation, employment, livelihood assistance, education, so on and so forth. Support. So basically, the purpose po ng referrals for aftercare is para yung inmate paglabas niya po may financial assistance yah. Or there is some daddy who is ready to hire him. Kasi pag tao, In situ ka nga inside the jail pero paglabas mo wala kang trabaho, walang walang tatanggap sa iyo or walang uh, walang uh, agency. who can even have the time to see on your document or there are agencies right now in the community who does not like um does not like to hire ex-convicts. Pag ganyan po, nako, ineffective po yung rehabilitation. So mas okay po paglabas uh, Ah uh, my referral for aftercare at least masigurado po mas po na paglabas mo there will be financial assistance there could be somebody who will help you through employment or probably educational or vocational training so and so forth. So it is limited only while PDL are in custody, okay? So sir bakit nakalagay dyan Well while PDL are in custody. So ang aftercare uh, reference for aftercare basically is in preparation. In preparation of you going out from The jail institution. Kaysa lumabas ka na, tapos doon pa ginawa yung referral for aftercare, wala na, huli na ang lahat. So, dapat andyan ka pa sa custodia, you're about to be released, at least na-proceso na po yung referral for aftercare. Next. Special program for vulnerable groups. Okay? Ano ba yung mga vulnerable groups? Ito po yung mga senior citizens. Ito po yung mga... PWDs, ito po yung mga pregnant women. Okay? Services for pregnant PDL. Giving of special attention to pregnant PDL to ensure compliance to prenatal. Ano ba yung prenatal? Yung si natal birth. So, before manganak yung isang babae or on postnatal, ibig sabihin, after ng anak po, Timely provisions of other pregnancy-related needs and assistance for the care of the newborn until the latter is endorsed to the immediate family or accredited child-caring agency. So, pag nanganak na po uh, uh, yung, uh, yung babae o yung pregnant woman, dapat po may mga assistance po yan. Next services for senior citizen, PDL and PDL with disabilities. Okay, Senior citizen, pangalawa, itong mga uh, PWD. Links to senior citizen and with disabilities to the local office of senior citizen affairs office or yung tinatawag nating OSCA and person with disability affairs office or PDAO for the acquisition of the respective identification cards. Ang identification cards issued by the LGU are the PDL's access key to different services for senior citizens and persons with disabilities mandated by the Senior Citizens Act and Magna Carta for persons with disabilities. For example, yung mga discounts ng mga when you purchase something. So, part po yan ng special program for vulnerable groups. Next, services for PDL with other special needs. Ito po ang mga ng LGBT LGBTQ++ community may be segregated from the general population in terms of housing to prevent potential mistreatments towards them by reason of their gender expression and other vulnerabilities. So mayroon po nga programa ang BJMP tungkol dyan. On the other hand, andyan din po yung mental health services. Ang mental health services aim to reducing incidence of mental health disorders and developing positive coping mechanisms. It includes yung mga seminars, stress management, psychoeducational counseling, pati na yung supportive psychological group activities. Mental health services po ang tawag. Sunod. Ito drug counseling for PDL with substance use disorder. Ha? Process of providing drug counseling using the katatagan kontra-droga sa komunidad. Kiki DK approach. Ano ba tong Kiki DK? Ha? Ito po ay tinatawag na psycho-educational drug counseling program. Consisting of how many modules? 24. Ha? Pag, tina pag tinanong ito sa board examination, may 24 modules po. Ang Kikidike. I Memorize nyo yan ha. Katatagan kontra droga sa komunidad. Kikidike. Parang Kikike. Kaon kalibang katulog. Ha, ito, katatagan kontra droga sa komunidad. Approach. Ano ba yung Kikidike? Ha, tungkol ito sa mga drug user. Ha? It's a psychoeducational drug counseling program. How many modules? 24 18 modules to be completed by the PDL in a small group setting. In a small group setting, anjan po, may you will be in a group. Marami po kayo or small. Hindi ini masyadong marami. Just a small, but uh, the idea is it consists of different persons. Setting with fellow PDL and six family modules to be participated by the PDL family. How many in total? 24. This is also dyan, yung pag-participate ng PDL na drug user in a small group. Yung 6 uh, six modules will be participated by the PDL with his family. Okay, di ba? Family, so mag-heart to heart talk yan. Di ba? Pag-family na. The drug counseling runs for maximum duration of four months. Four months po ha. So, wag nyo pong kalimutan niya, four months po. 24 months. Uh, 24 po yung uh, ano po 24 po yung modules. Okay. So ito po ang mga phases in BGMP therapeutic community modality program. Ito po yung mga stages. When you say phases? Ibig sabihin po stages 'yan. Okay? Unang stage or phase 1 entry orientation phase. Ito I think this came out in the board examination. Sa phase 1 series of examination are being conducted para ma-identify yung physical, si social, and psychological status upon commitment. A resident is placed on orientation at the reception and diagnostic room. Ang purpose po nito again, entry and orientation phase, ibig sabihin, that's the time that the inmate or the PDL has been committed inside the jail. 'Di ba may commitment order 'yan with along with the so many documents mit, mitimos, karpeta as discussed in educational uh, in institutional correction. So pag pag, pagdating pag niya po ay ilagay siya sa reception and diagnostic room. I-orient siya doon ang purpose po para titingnan, i-identify yung mga physical, social, and psychological status. Now, sa phase 1, andyan po yung acquaintance with the TC program. When you acquaintance, doon po ipinakilala yung therapeutic community modality program. The rules and norms of the community, TC concepts, written and written philosophy, the staff and the members of the community, the tools of the house, and job functions, and the TC hierarchy. Pagkatapos ng step wa, uh, phase 1, rather, pagkatapos ng phase 1, is yung primary treatment. So, pag nakalabas na po siya sa reception ng diagnostic room, doon na po, nalaman na po yung physical, psychological, yung needs niya. Proceed ka na po sa phase 2, primary treatment. He must be knowledgeable on the following. on na, proper use of the different tools to address personal issues and concerns and shape behavior. E, ibig sabihin, kung may kailangan saan po, eh saan, sino po ang lalapitan. Okay? Okay. Pag may mga concern po sino po ang uh, dapat uh, dapat i-communicate. Managing own feelings and learning how to express self appropriately. May mga sorry po pero may mga PDL po tayo mga kapatid po natin. Doon po sa jails and prison na they had this difficulty in expressing themselves, in expressing their feelings, especially pag lalaki. Kasi pag uh, lalaki mo, di po, ba, we tend to hide our emotions. Pag ang lalaki, pag nasaktan yan, hindi po, hindi yan iiyak. Kasi, our mindset is, nakababa, nakabawas po yan sa pagkalalaki natin. Sometimes, we don't express our feelings. So, ito po, sa phase 2 po, the primary treatment, it will uh, actually help the person, assist the person to express his feelings and emotions. Next, learning how to follow the rules and norms of the community, maximize participation in activities, learning how to trust the environment by disclosing self to the community, developing positive coping skills to deal with difficult life situation, enhancing educational and vocational skills to make him productive. So phase 2 po. Pagkatapos ng phase 2 is phase 3, pre-reentry. When I say pre, ibig sabihin before reentry. Okay? So ibig sabihin malapit na po siyang Malapit na po siyang lalabas from from jail. So, dito naman sa phase 3, rebuilding of social and family ties. Ibig sabihin, because of the commission of the crime, it could break your relationship between you and the members of your family. So, i-reconcile po ah, ang members of the family and you. Going up the ladder of hierarchy by showing leadership. Ah, It's a very good principle. So paglalabas ang tao may leadership skills niya there's a big possibility paglalabas he can become an effective responsible guy. Realization of his full potential to be a productive member of society and mapping out of plans. When you say mapping out of plans what would be the what would be the plans what would be the specific uh, strategies that should be employed once that person is released from jail. Sunod Phase 4. Re-entry na. Okay? Ibig sabihin, nailabas na po yung ilabas na po yung tao o yung PDL. A resident at this stage is now ready to be released back to society as he has demonstrated adequate self-control and discipline. So the inmate now is preparing for his life outside jail and is focused on making himself a productive citizen. He may start planning for job hunting and rebuilding family ties and relationships ito po napakaganda po ng principle po natin i hope this happened in real life i just really pray na yung mga jail officers po natin has this industry ha huh? in Cebuano may kahangawa may konsensya in helping our PDLs our poor PDLs that are victims of negative situations in life So mga negative obstacles in life. 'Di ba? ganda po, job hunting. Pero ang reality kasi ngayon, employers are very hesitant to hire PDL or ex-convict. So 'di ba, one of the qualifications nga, one of the requirements na dapat isubmit is yung NBI clearance or probably some would ask for court clearance. And uh, one of the disqualifications is that you should not be convicted of any crime. So maganda yung programa sa jail institution pero at the end of the day the person will get disappointed because after has been released going back to the community here comes the community trying to neglect trying to neglect him trying to judge him because of the mistake he had committed so ganyan po ang reality po natin ngayon so maganda sana no Uh, specific institution. No discrimination. I hope maybe, just maybe, ha. Huh? Maybe there is a strong law, a concrete law that uh, prohibit discrimination of ex convicts in terms of employment. Okay, so yon po. Pero again, again, it's within the discretion of the employer on what would be the requirements in hiring. So sa kanila din yan. Pero again. Ang bottom line po dito is how open the community is in helping in assisting the convict who is now a rehabilitated person. Phase 4 aftercare is an outpatient program that requires clients to report twice a week to an outreach center. They are required to attend group sessions to ensure their adjustments to life outside jail to reduce recidivism. And yung recidivism, you commit another crime. You have been convicted of the first crime and then you committed another crime. Of the, uh, coming from the same title of the revised penal code, recidivism po ang tawag dyan. Okay? So, after care, ibig sabihin may outreach center, pupunta ka doon, you will participate in a group session para tulungan ka po makapag-adjust sa buhay mo po outside the jail. So, yun po. Next! Inmates Pre-Integration Referral System. It establishes linkages to ensure reintegration opportunities for released detainees. Inmates pre-reintegration referral. Ito po ang sinasabi ko kanina. Yung referral system po. Ang purpose ng referral system is para at least po ma-reintegrate yung, uh, uh, ma yung opportunities para po sa mga released detainees. Okay? So, yung mga opportunities na mga yan, yung for example, employment, vocational, dapat po maibigay. Even financial assistance po sa mga, sa mga newly released detainees and the uh, convicts coming from the BGMP. So, ang concern po nito is yung mga local government units po natin, pati na yung mga business institutions. Okay? So, referral po. So, maganda sana, referral. No? Pag makapag-refer ka na, refer mo yung isang detainee to a uh, mall. So probably you say is a mall. Tapos eh refer mo yung ex-convict. Question right now is will the, will this uh, particular institution accept the person or not. So yan po ang uh, ang rhetorical question that only the employer knows the answer. Okay? So ito. Punta naman tayo sa Bucor. We are done with the in uh we are done with the programs or the therapeutic community modality sa BJMP. Bisitahin natin ang biocor. Similar lang po ang mga programa ng BJMP at BuCor. Kaya po sabi ko kanina dapat hindi po fragmented. E, isa lang dapat yung supervisory agency. Enoy po pareho lang naman. Similar lang naman yung, yung mga trabaho po ng BuCor at saka yung sa jail. O tingnan natin oh. Moral and spiritual program. Andyan ba yan sa BJMP? Dancer is yes. Pero ang term po sa kanila, tinatawag itong moral and spiritual program. Uh, this refers to the moral and spiritual values formation of inmates which shall be institutionalized by the Directorate for Moral and Spiritual Welfare. Sino po ang in-charge dito? Ang Directorate for Moral and Spiritual Welfare. So, ang nakalagay po dito is yung no discrimination, yung in terms of the practice of one's religion and belief. So, participating religious volunteer organizations or RVO, sino ba itong mga RVO? For example, Seventh Day Adventist, pupunta ng prisoan. Or born again, pupunta ng prisoan. Iglesia ni Cristo, pupunta sa presoan. Or Catholic. Ito po yung mga participating religious volunteer organizations. An individual shall be regulated and managed by the, the Directorate for Moral and Spiritual Welfare. Okay? Pangalawa, education and training program. O sa education and training program, this refers to the administration of formal and informal education and skills development of inmates which shall be, sino ang mag-institutionalize? Ang Directorate for Education and Training or the DET. So, ang mga participating volunteer teachers, professors, instructors, and trainers shall be regulated by or unmanaged by the DET. Pwede din po, papasok nito itong, itong uh, DepEd, okay? Department of Education, through Alternative Learning System. Sunod, work and livelihood program. Pareho lang din po sa BJMP. Sa work and livelihood program, ito po ang pag-administer ng mga skills development program sa lahat po ng work or livelihood related. Ang in-charge po dito is itong Directorate for Work and Livelihood, ang DWL naman this time. So, lahat po ng non-government organizations ah, can actually participate. And will be regulated and managed by the Directorate for Work and Livelihood. Pang-apat Sports and Recreation Program. Same lang po sa BJMP. Purpose po nito is to achieve mental alertness, to reduce boredom, to achieve physical agility in the spirit of sportsmanship. Sino po ba ang in charge? Ang DSR or Directorate for Sports and Recreation. So sa lahat po ng non-government organizations, they can participate. But they have their Uh, they will be regulated and managed by the Directorate for Sports and Recreation. Same health and welfare program which will be uh, which will be supervised by the Directorate for Health and Welfare Services or DHWS. On the other hand, behavior modification program and dito po nakalagay yung therapeutic community. Okay, saan po ba? Nasa behavior behavior modification program. So, ang purpose po nito is yung character formation sa lahat ng prisoner para po uh, para po magiging effective po yung interpersonal relationship relationship in the prison community. So dito po nakalagay ang therapeutic community ha behavior modification program po ang tawag. Sino po ba ang director or director who will facilitate is the DBM or Directorate for Behavior Modification. Okay? Now, lastly, ito po ang general process. Ito ang ah, lumabas ito sa board examination. Ito po ang general process in the commitment of a prisoner. I'd like to repeat this all over again, mga kadete. Pag three years po yung penalty, Saan po siya i-confine? Doon po sa jail. Pero pag ang penalty is 3 years and 1 day, ibig sabihin national prisoner na po yung classification. 3 years and 1 day, saan po siya i-confine? Doon po sa prison. So pag prison, under siya sa Bucor. Ang Bucor on the other hand, on the other hand is under sa Department of Justice. So ito po ang general process ha? General process. Una, Bucor shall undertake reception of inmates through the Directorate for Reception and Diagnostics or DRD. Ang former name po nito is RDC or Reception and Diagnostic Center. Take note mga kadete, yung RDC is the former name. Ang bago pong pangalan is DRD. Ano ba yung DRD, kadete? DRD, listen up. DRD stands for Directorate for Reception and Diagnostics So luma na po yung RDC Pag RDC pa yung nakalagay sa review materials nyo Correct nyo na lang ha So una ha RDC o RDC, DRD rather DRD po So saan po ang reception? Sa DRD Tapos sa DRD po uh, After DRD Provider basic needs and security through Its security and operations directorate kung saan po ilagay, minimum, maximum, medium, security. Next, administer the reformation programs through its reformation directorates. Then, prepare inmates for reintegration to mainstream society through its directorate for external relation, formerly, external relation division. So, ang, sino po ba yung in-charge pag-release? Lahat po ng referral system, pag-reintegrate isang prisoner, ang in po dyan is yung directorate for external relation, okay? So, sa reformation naman, uh, in-charge po dyan is yung reformation directorates, okay? Now, ito ang basic procedure. Yun po ang general. Pero ito yung specific or basic procedures for reception and diagnostics. For reception and diagnostics po ha, una, reception committed a uh, committed inmate shall be admitted to bucor through the drd ano ba yung drd reception and diagnostic reception and diagnostics in the following institutional procedure reception na ibig sabihin reception pag receive po admission of prisoners so ano ba yung admission of prisoners the bucor through its penal establishments Shall receive prisoners from competent authority upon presentation of the following documents. I also discussed this one in institutional correction. O na, titingnan po kung kumpleto ang dokumento ha. Metemos or commitment order of the court. Ano bang ibig sabihin ng commitment order? Commitment order ibig sabihin this is a document signed by the judge addressed to a jail officer or prison officer. Ordering him to commit the person or to incarcerate the person identified in that document. Commitment. Mit, commitment order po. Metimos, information and court decision in the case, certification of detention, certification of no pending case, certification of non an appeal and provincial form, 35 in or the inmate data sheet. So, not. A female offender shall be received only at the correctional institution for women. Di po pwedeng ilagay sa ano po sa sa DRD ng mga lalaki. Ilagay po siya doon po sa correctional institution for women. All prison and penal farms are also authorized to receive directly from courts and convicted uh, courts convicted prisoners in consonance with the Supreme Court Circular Number 6397 dated blah blah blah. Sunod, after the reception you also have the diagnostics. So, yung diagnostics and the, uh, uh, di diagnostics and the, uh, diag directorate di sorry, directorate for reception and diagnostics rather. Directorate for uh, reception and diagnostics, ang gagawin po nila ito. They shall be responsible for the conduct of classification. So, ano ba ibig sabihin ng classification? Classification na uh, In terms of a particular aspect, paga classification in uh, through security, classification in terms of type of uh, program, yung maganyan. So, including the classification are determining in, in an inmate's uh, certain interests, skills or talents, physical, and spiritual, blah, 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 social, social socio-demographic, and other behavioral trait assessments. So, lahat-lahat po, that will be. That will be classified. The core diagnostics objective is to determine the, is to determine an inmate's reformability. Okay? Ang purpose po ng diagnostic. Ang purpose po, bakit andyan yung directorate for reception, ang diagnostic is for reformability. Ma-identify po yung mga modes suitable for the rehabilitation of the PDL This classification activity shall serve as refer reference of the DRD in the preparation of individual inmate reformation treatment programs and inmate group reformation treatment programs. So basically ang purpose po ng diagnostic para malaman kung ano po bang programa ang suitable ng inmate. Kasi pag ang tao iba yung binigay mo na program, ang, ang binigay mo is yung program para sa drug addict. Diba? That's very impractical. So dapat po suitable yung program. Ma-identify yung reformability ng isang PDL. Next. After the diagnostic, andiyan po sunod ang segregation scheme. So they will be segregated according to yung security classification niya then crimes committed based on the related penal code. So ano po ba yung na commit niya? Crimes against persons, crimes against property, crimes against uh, national security, crimes against chastity. So that will also be for that will also be the basis for the segregation. The next, security and reformation from the DRD, the custodial force and the reformation personnel Of respective security institutions or camps Shall be in charge For the security and the implementation Of the recommended Individual inmate Reformation and treatment So sino po ba Ang in charge dito Itong custodial force and Reformation personnel So sila po ang in charge Para po i-implement Yung recommended programs Recommended treatment programs Para po sa mga inmates, okay? Remember na iba-iba po ang uh, programa sa bawat uh, bawat inmate po. Hindi po pwedeng pareho kasi iba-iba po yung mga psychological needs po ng mga PDL. Okay? So, saan po nanggaling yung mga recommended uh, recommended programs? Nanggaling po 'yan sa di uh, Directorate for Reception and Diagnostics. Okay? Then pre-release and post-release programs. So, pag pre-release, ibig sabihin, before release, post-release, after, from the word post. Ang in-charge again is itong external relation, Directorate for External Relation or DER. He okay? shall be responsible for pre-release and post-release. It shall also evaluate, classify, and apply necessary reformation programs to inmates for readiness to join the mainstream society upon release as part of the pre-release program. In order to fully implement successful reintegration in the community, the following circumferential objectives are to be focused upon by the Directorate for External Relation. Ona, secure support from family. Sunod, Secure support from the community prior release. Kasi pag walang suporta yan, let us say, yung family of the PDL, ay uh, yung relationship nila is already broken, tapos walang reconciliation. Ang suporta ng isang PDL paglabas is, is lacking. So, mas okay po pag secured siya psychologically and financially. Secure acceptance from family and community upon upon release or so acceptance and support are needed. Then last one is classification. Sa classification, inmates shall undergo on the following classification upon admission up to the release. O na pre-admission classification at the DR, DRD. DRD, pre-reclassification for reformation programs while serving sentence, pre-release classification at the DER, security classification while serving sentence, Safekeeping classification while serving sentence. yun po ang mga uh, areas of classifying. Pero classification is will be on the former parta ng uh, ng reception and diagnostic. So basically yun po ang mga yun po ang mga uh, mangyayari mga activity sa reception and diagnostics. Mga kadita, I'd like to stop in this slide. Kasi po, kukunti konti lang po ang mga topic sa Therapeutic Community Modality Program. There will only be two episodes na gagawin po natin para po sa subject na ito. Please stay put po uh, after after uh, probably after an hour or after two hours po na nakapag-relax tayo. Puntahan po natin ang episode to para at least we can uh, we can uh, learn again, we can continue our learning sa subject po na therapeutic community modality. modality. So marami pong salamat sa support and thank you again sa mga kadete who are subscribing to this platform. God bless everyone and good luck po sa lahat ng mag-take ng board examination.